Edificio aki ta para den e Caya Betico Croes, anteriormente Nassaustraat, cu ta un caya cu ta cana hunto cu Aruba den su desaroyo. Momentonan dificil, bo por mira ainda den e buki Historia di Aruba di Hartog, bo ta mira Nassaustraat como un zandweg y den e zandweg aki ta tin algun lantaarn cu ta wordo cindi manera bela den oranan di atardi anochi cu ta ta e inicio di un desaroyo di un pais den buskeda di por ofrece su comunidad un mihor oportunidad di desaroyo di bienestar. Y asina e caya a sigui desaroya y cada momento den e caya aki ta un refleho di e desaroyo di nos pais. E momentonan di booming, momentonan cu refineria yega Aruba, E banco aki a wordo principia pa un hoben pionero economico, John G. Eman, hopi hoben, a mira e oportunidad cu hunto cu un refineria por bay desaroya henter un sector monetarial, un sector financiero na Aruba y sostene esnan cu kier a hiba e desaroyo aki mas amplio den nos comunidad. Manera ta konosí, revitalisá e sentro di Oranjestad ta un parti vital di Gabinete Avp Futuro i nos a primintí ku nos lo hasi esaki no solamente ku maneho i dor di stimulá, pero ku akshonnan konkreto. I awe e renovashon, e selebrashon aki pa selebrá e traspaso i renovashon di Aruba Bank ta un paso konkreto pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Nos kier pa nos edifisionan ta renobá, nos kier wak pa nan wòrdu usá, nos kier pa hende biba den nan, nos kier pa tin espasio pa negoshi, pa gastronomia. I awe nos ta bai demostrá e konsepto ei den un kombinashon entre e kaso aki Aruba Bank, Stichting Monumentenfonds i Gobièrnu di Aruba pa presentá un edifisio ku ta un, ya, un monumento, un edifisio importante, pero ku lo bai pasa den un transformashon kaminda riba e piso abou na banda di Kaya Betico Croes lo ta bai tin un espasio pa horeca, ariba lo ta bai tin un apartamento. E banda patras, ariba i abou, ta bai ta e ofisinanan di Sociaal Economische Raad i Centraal Bureau voor de Statistiek. Esei ki ta e manera ku nos ker weta tur nos edifisionan wòrdu renobá pa asina krea un sinergia den sentro di Oranjestad. Ku hopi honor mi ta kinanan sintá pa mak mei e akto históriko aki komo famia ku sentimentosnan di hopi nostalgia. Pero di hopi gratitud tambe pa tur e esfuersonan cu a wordo haci pa pa logra cu un edificio manera señor a bisa cu cu a significa hopi pa Aruba, hopi hende a traha akinan, hopi companianan a wordo financia, hopi personanan a traha nan cas cu financiamento djaki. Dus si, tin hopi pride den ta akinanan. Pero mas cu esey nos ta contento pasobra Famia Eman tin mas di doshen aña contribuyendo na Aruba y wak cu gobiernonan actual, dinamismo di Monumentenfonds, esfuerzonan y e bunita contribucion di banda di Aruba Bank ta buta cu un edificio asina ta yuda contribui na e revitalisacion di Oranjestad. Nos a wak den Wilhelminastraat cu ya e ta tumando lugar. I e dinamismo di Monumentenfonds ta bota ku parse ku e formula pa revitalisá Oranjestad ta ta bira un realidat.